Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 23 September 2021, hari Khamis. Kita cuba membuat satu analisis dekat goal hari ini. Sebelum ni saya juga ada membuat analisis goal. Ini dia. I think this one, yes. Kalau saya boleh refer, ya seperti ini. Price belum lagi sampai kepada destinasi yang kita nakkan. But price pada awalnya sudah mencecah. This one is kita punya selling zone. Okay, so sebetulnya saya sudah dua kali, sekali MC. Okay, saya MC $50. So then yang kedua tu saya cut loss because malam price naik. Yang saya MC dekat sini semalam. Bukan, sebelum tu saya MC juga $50. Lepas tu semalam saya sell lagi dan saya cut loss. Ingatkan terus naik. What happened, cut loss, dah hilang lah almost 50% saya punya capital. So but somehow saya masih lagi berpihak kepada downtrend. Okay, seperti yang mapping ni. Cuma saja semalam saya terlalu kurang fokus kepada goal, disebabkan saya memberikan tumpuan sepenuhnya kepada AU yang saya sell semalam. This what happened lah, sell saya. Okay, so ini AU dah close. Saya tutup dah. Alhamdulillah, ni semalam spike dekat atas tu masa FOMC agaknya semalam. Jadi that's mungkin itulah kurang fokus kepada goal dan saya lebih kepada AU. Makanya di situ keputusan saya kepada goal, akhirnya saya cut loss. But akhirnya jatuh juga. Ya, itulah masalahnya. So itu kesilapan lah. Tapi kesilapan saya. So tapi somehow alhamdulillah AU dapat kerugian, goal dapat saya cover dengan AU tadi. Ini juga AU dan GU. Ini analisis saya sebelum ni, saya ada beritahu gold dan AU ada analisis. So sepanjang minggu ni saya AU dan gold saja dulu. Okay, what's next? Gold pada hari ini dan esok seterusnya. Saya buat satu analisis refresh, kalau tidak saya jadi confusing. Okay, so saya buat dengan menggunakan chart yang bersih dulu. Okay. So saya melihat di situ kenaikan semalam agak saya buang seketika dulu Ichimoku. Macam itulah. So it's a good rejection. Macam itulah agak-agak. Okay. So that's goal. Dan di sini ada, kalau saya ambil, saya perbesarkan ya. Call. Kecilkan sikit, baru nampak masih lagi. Ini antara yang mendorong jugalah yang untuk saya untuk masih lagi berpihak kepada untuk sell macam itulah. So ini bearish flag, so macam itulah.
Yang pertama sekali saya nak pergi still memilih downtrend. So now sekarang kalau kita sell sampai mana sekarang sell? So untuk tu saya kena letak yes. Okay, saya kena letak Ichimoku dan baru saya dapat membuat satu analisis. Okey, saya akan masih lagi berpihak kepada sales seperti yang tadi tu dan saya akan ini dia. Okay, that's my target. Di skala daily dan yang terdekat dan maximum itulah. Okay, yang pin yang satu ni. So itu jangan terlalu agak jauh buat itu sebagai apa ya kalau sekiranya saya mempunyai entry yang jauh di atas. Untuk hari ini saya lebih memilih kepada re-entry sell lah, mencari peluang untuk sell lagi dekat call ni. Walaupun sekarang ni saya tidak ada because saya langsung tidak profit pada pay ni dalam goal ni dalam minggu ni saya tidak ada, saya lebih menumpu kepada AU. Selain tu saya juga mengambil kira yang begini. Kalau saya akan gabungkan dengan analisis yang lain, saya kira ambil begini juga. Okay. So price ya 618. Okay, so bermakna this going to be my yang 618. Okay, itu adalah is a probability kita boleh ambil label ni sebagai kita punya TP. Taklah semestinya 618 dan kita nampak di situ kawasan ni kita ada pin ni kan. So kalau kita nak hold pun boleh. So kita boleh ambil kira yang ni. Okay, Fibo label tadi ni. Okay. Dan maximum saya kira boleh ambil, bukan maximum, 786 is also saya punya favorite Fibo line jugalah. Okay, so ada 3 label lah kalau nak kalau nak apa yang keep on hold lah kita punya position. Terpulang kepada masing-masing, tapi saya walaupun saya lebih kepada intraday. Okay, intraday macam 70% dan another 30% tu swing lah. Tapi kadang-kadang kita ni swing tak tahan sangat. Okay, floating kita tunggu, tapi profit floating nak tutup cepat pula. So okay, so this is the level that I'm looking for. Masih lagi go for sell. So this label ni adalah label Fibo 618. So dalam masa yang sama saya mengambil kira yang pin, okay, yang kejatuhan previous ni. Dan TP kedua yang ni adalah lower yang ni, candle ni. Saya cuba perbesarkan, okay, yang ni, okay. So dan yang ketiga adalah Fibo 786. Dan the last paling maksimum pin inilah yang paling jauh sekali. Okay. Namun itu terlalu jauh, but it is not it's possible saja berlaku, kita tak tahu because forex is full of probabilities. The main reason kenapa saya masih lagi berpihak kepada sell antaranya ialah kalau based on technical ya, selain daripada Ichimoku, Fibo, then bearish flag, then lagi price dah retest, okay, 1, 2, then yang ni rejection is a good rejection actually semalam. So seperti yang kita lihat satu rejection. So itu adalah rejection. It's a good rejection.
Itu satu, dan yang kedua rejection, dan yang ketiga bearish flag. Uh, Ni ada satu lagi juga yang saya anggap membantu, tetapi tidaklah, kita tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada satu sahaja analisis atau tools, ya, untuk kita mencari kepastian. Macam apa ya, macam kita masak lah, takkanlah satu saja asin nak garam saja. So mana dia gulanya, so mana dia sesedap rasanya. So untuk menghasilkan sesuatu masakan yang sedap tu kan, so kita kena ada apa, rempah ratus yang pelbagai. Namun itu ikut keserasian dan kebijaksanaan kita, kepahaman kita dalam mengadun satu masakan. Sama aja bagi saya dalam forex ni, walaupun saya lebih kepada Ichimoku, tetapi namun begitu saya tidak sepenuhnya bergantung kepada Ichimoku saja. Saya masukkan elemen candle, chart pattern, okay, Fibo. Saya tidak lupa juga, dan trend line, macam itulah. Dan divergent kalau kita perlu. Itu terpulang kepada kepahaman, pengalaman, teknik dan korang masing-masing. So saya tidak pernah membuat satu. Kalau saya bergantung kepada Ichimoku, walaupun Ichimoku lebih saya penekankan, tapi tidak sepenuhnya Ichimoku. Okay, cuma saja barangkali dalam analisis saya, saya boleh anggap 70% Ichimoku and the rest semua indikator-indikator yang lain dan pengalaman-pengalaman yang sudah. Selain tu saya juga mengambil kira yang ni. Saya buang dulu seketika yang apa ya, Fibo. Okay, saya buang dulu Fibo ni. Setiap kali berlakunya break macam ni lah. Okay, dari high paling low sini, then agaknya mungkin saya sedikit besarkan biar agak jelas. Okay. So saya most of the cases, tetapi tidak semestinya. So apabila sudah berlaku penarikan Fibo macam ni, dan bearish flag breakout atau bull lah dekat sini kan. So breakout, then price akan mencari 1618. Ni Fibo 168, ni 100, dan 150 1618. So price, okay, break bearish flag, drop sampai 161. Lebih lah. Itu terpulang. Okay. Itu selalunya, tetapi tidak semestinya. Okay. Saya percaya kawan-kawan yang di luar sana lebih arif lah tentang. Same thing apply dengan yang ni. Dari high low, high dia, high, dari low dia yang dekat sini. Okay. Dari high, low, bearish flag, breakout. So next TP yang ni 1618. So saya buat marking di sini. Saya tukar macam tu lah. Okay. Ini sebagai percambahan idea, ya kan? Mungkin saya yakin I believe you have your own technical system to understand dalam mengapply Fibonacci. Okay, there is no right or wrong dalam penggunaan Fibonacci. Yang penting apapun kita buat ni, you know what you're doing, you understand what you are doing, tak kisah, jalan saja. Okay, saya ambil dari high, low, okay, then my TP 1618. Okay, sama juga dengan yang ni sini, is supposed to be, kalau kita ambil dekat yang ni high low, okay, macam tu, lebih jauh. Okay, so saya ikut yang okay, yang seperti apa yang sudah berlaku, so I just follow macam tu. So cuba kita okay, tadi Fibo ni, so this one
Macam tu. So bermakna ini adalah but the point is kita we are looking for sell. Okay, so sekarang goal sell. Okay, goal kita sell. Looking for sell today. So ialah apa ya, korang janganlah ini perkongsian saya taklah semestinya betul. Sebab kalau saya menganalisis, saya kena ada hujah-hujahnya lah. Ada hujah-hujahnya, dalil-dalilnya kenapa saya go for sale. Kalau tak ada dalilnya, masakan saya tidak memberi satu analisis. So, tapi namun terpulang kepada korang yang masing-masing dalam apa ya, menangani dalam perkongsian saya ini, apakah ini dianggap pembelajaran, sebagai rujukan, sebagai perbandingan, sebagai signal. That's your choice. Okay, as far as I'm concerned, saya nak sharing, itu je. Okay, so it's up to you how you take this video. Kalau nak anggap ni sebagai signal, terpulang. Kalau nak ambil sebagai perkongsian, silakan. Kalau nak anggap sharing ni sebagai reference, rujukan, is a learning process, silakan. Okay, so the choice is yours. Okay, so apapun sebagai conclusion saya, today goal I'm looking for sell. Sebaik saja price akan membuat correction pullback with the TP yang terdekat, yang pin sini, dan kebetulan sini adalah 618 Fibo yang belum satu, dan yang keduanya sini adalah low yang tadi, ya yang ni, okay, dan ketiga adalah Fibo 786. 786 is my favorite number juga dalam Fibo. Dan yang ketiganya, kalau ikut ini adalah Fibo 1618. Apabila saya membuat satu tarikan Fibo mengikut price yang sudah breakout daripada bearish flag. Okay. The main reason kenapa saya go for sell, because of pertama rejection. Okay, rejection dah berlaku semalam, then rejection, then satu, dan yang keduanya bearish flag. Okay, dah pun bearish flag, dan yang ketiganya Fibo masih lagi belum sentuh kepada 618 maupun 786. Dan dari sudut basic Ichimoku, yes, the goal masih lagi berada di bawah Kumo. So that is the basic rule of Ichimoku. Apabila whenever the price di bawah Kumo, so price masih lagi on uptrend. Okay, vice versa kalau price masih di atas, so price masih on a bullish mood. So itu saja perkongsian saja saya. So kalau nak tanya di mana nak entry, terpulang pada masing-masing ya, di mana nak entry. I believe you have your own technique and system yang lebih powerful lah. Okay, and then you betul-betul understand and faham kat mana label-label yang harus anda mulakan entry. Okay, so saya tak jauh beza dengan yang ni, because di analisis saya yang sebelum ni. Okay, so that's my previous analysis, ada dalam YouTube yang sudah saya kongsikan siang ni. Okay, so video yang baru ni akan menggantikan yang ni lah, tapi tak jauh beza, because ini adalah awal video sebelum. So this is the latest video. So price akan so I take this one sebagai saya punya new analysis. I'm looking for sell. Itu je lah. Okay, so mana kita nak entry, terpulang. So kalau tanya my favorite label ni lah. Saya nampak sini kan.
Itu dia. Okay. Tinken. Tinken, biru dekat Tinken H1, dekat H4 definitely dekat warna merah situ. Kijun. Itu dia. So this label is saya ambil kira, I'm looking for this label. So whenever price ni macam tu lah. Okay. Terpulang kepada masing-masing. Saya just sharing. I believe you have your own technique ya untuk apply untuk masuk position. Okay, so that's I'm expecting. So that is my TP. Okay, so itu saja yang dapat saya kongsikan pada hari ini mengenai goal. Apapun mudah-mudahan kawan-kawan di luar sana memperoleh keberhasilan, keberuntungan dan akhirnya dan terus berjaya dan mencapai keberhasilan dan mencapai financial freedom. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.